Ha? Sobran. Ay, ang laki ng kasawa. Sawa, oh. You like it? Look, oh. Just, paano mo makikita? Ito yung pakantahin ng happy birthday. Ito yung pakantahin ng happy birthday. Kia, come here kasi. Paano yung snake? Here din, oh. So big. Ay, ano siya, oh, nagluno. Ayun, oh. Ayun siya, oh. Ayan, oh. Maliit nga din yan, oh. Ayun siya, oh. Doon, oh. Yung nag-shed. Ano Kasi siya? mas makita pa. Burmese python. Reticulated python, Mindanao Selfin lizard. Ito yung ano. Ito, oh. Yung isa, Burmese. Yung isa. Ito. Tapos ito. Oh, ito, oh. Oh. Ang laki naman yan, oh. Grabe, oh. Oh. Ayun pa, oh. Grabe, oh. Daddy, tingnan, look. Ayun, oh. Ayun, oh. Ang laki pala lang. Oh, ayun. Tatlo to. Tatlo? Ayan, isa ko mo yung Ay, oo nga, no. Tatlo. 1, 2, 3. Nice, thanks. Dito, next na. Ay, agila, oh. Ito. Ayun, oh. Toko. Tuko. Yeah, did you see this one? Ayun, This oh. one? Oh. Pa. Ayun, oh. Mukha ako nito, ah. Akia, come here. Owl, oh. Kia owl. Yeah. Ano, paano? Sounds ng owl? Anong owl? Yung sounds ng owl ko, oh. Oh, nag-iigit na ako. Ayun, oh. Ayun, sa taas. Ayun, ang owl, ah. Carry me. Carry me. Hindi Bakit? ko makikita yung sign. Nasaan yung ano? Ayaw. Asa Dito. Saan ba? Yun, oh. This one. Apela! Bobo daw. Bobo, saan? Bubo. Bobo ka pala, eh. Philippines Eagle. Bobo ka pala, eh. May Philippines Eagle. Ayun, oh. Ayun, oh. Ayun, oh. Picture tayo. Dip.